Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Perjalanan Ranah Minang. Pada video kali ini, kita kembali mengunjungi daerah-daerah yang ada di Sumatera Barat. Daerah mana saja itu? Ikuti terus perjalanan kami di Perjalanan Ranah Minang. Sebelum lanjut, jangan lupa tekan tombol subscribe dan nyalakan loncengnya. Bagi teman-teman yang ingin daerahnya dikunjungi, silahkan tulis di kolom komentar. Selamat menyaksikan dan semoga terhibur. Makin larut menerima kabar nan urang sampaikan mendedi kampung tabar yang sakit maimbau denai siang jo malam dehi dui den bansai di parantauan dan coba batenggang kasana sudaro di sikorato semakin mendalam bukannya memberi malah denai dihino di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang witih dan sayui salang dipinta hino nan diboy mandekan dua balahan badan nyampang takadi mendedi capui Tuhan ampunkan salah anak nan tak berguna. Kini ku denai man udah sasali indah ku udah merasakan alun berubah niai den di hati dalam melangkah marahku angan udahlah tahu kita satu tujuan sama meraya cito-cito namun tak sanduang kaki
Sansailah badan tak baharago, biarlah jauh dagang karantau, bansai nanti dong nan kamanyila. Biarlah jauh dagang karantau, bansai nanti dong. Saulah air mandikan diri, baitu widui nanden jalan. Walau dirantau tak gadai diri, kampung nan indah di jalan lain. Biarlah karam di dua di tangan, padonyo lapu di tapian, nyawa di badan kok nyobaralah pusaro usah babatu meja. Apo kadayo dekna kodong sauhala putui jadi pun patah bidua tarapuang padai mandarom olyang dilamun de ombak gadang. De ombak gadang, saulah air mandikan diri, baitu widui nan
impian nyawa